Chinlung Today thain petu, duhdawtmi nu le pa u le nau, nan kut nem kan lo kai. 2025, October ni 30 tlawngkai ni li, zanlam thuthang kan lawrkhawmmi pawl cu, Mualpi khua in Chin ralkap dung an sipih, Tidim ah ralhrang pawl cawl loin minung an hun ngalh. Natuci peng Kan khuasung ṭanhmun khuartu ralhrang pawl an donak ah minung panga an thi. Walet peng sung hmunram nortu ralhrang pawl karlak in do an tuar ih minung 16 an thi. Ralhrang ruak le ralthuam thilri ṭhenkhat an laksak. Nuclear ralthuam kap sin cih dingin Trump in US ralkap hmunpi Pentagon cu thu a pe. Putar hlir ih ukmi leitlun ti pawl an si ding. Mualpi khua in Chin ralkap dung an sipih, Tidim ah ralhrang pawl cawl loin minung an hun ngalh. Myanmar rampi hrilawknak lemtuah tumtu ralkap commission ralhrang pawl in Chin ramkulh sung beihpi thlak ih an nornak ah Chinland Council ralkap pawl ih an rak lak ciami le an control mi Tidim peng Mualpi khua ihsin mipi ralkap pawl cu dung an sip zo thu thei a si. Cuih tlunah ralhrang pawl cun Chin ramkulh sungih an rak hloh zomi khuapi pawl ah hrilawknak tuah thei dingin hmunram an nor ih mani sun tiang cawl loin ralthuam le minung an sek aw bet. Ralhrang pawl cu kan dung October ni 26 ihsin ni 29 tiang ni li peh rori in Tidim khuapi sungih number 269 Infantry Battalion ah a mal bik helicopter vei 26 ṭum in Kali khuapi ihsin minung le ralthuam an hun ngalh, tiah khuasungmi pawl in an sim. Cuih tlunah October ni 29 khalah Tidim khuapi ihsin suaktu ralhrang pawl cu Tidim le Taingen karlak ih Sezang khualam ah ralhmai ong in hmunram an nor thu khal tualsung cangvaihnak neitu PDF Zoland in nemhnget in an sim. Himi thu thawn pehpar in ralkap commission sunglam ummi thuthang hram pakhat cun tui ralkap commission ralhrang pawl hmunram an normi cu Neita ah upa feh an tum, asinain zovek upa a feh ding ti cu kan thei lo, cumi hrang lamzin sialmi an si, tiah a sim. Tui Mualpi khua ihsin Taingen lam pantu le Tidim khuapi ihsin Taingen lam rak pantu pawl cu hmun khatah tonawk an tum ih Taingen ih an tonawk ngah asile Falam khuapi lam an pan vivo men thei, tiah mipi ralkap thawn naivaimi pakhat in a sim. Tidim khuapi lam ihsin Taingen lam pantu ralhrang pawl cu tuisun ah CB sungtel PDF Zoland in Vualvum khua an rak kham ih nasa tukin an kap aw, tiah thei a si. Chin ralthuam kai thawn naivaimi pakhat cun a ruah dan atu vekin a rel. Tui ralhrang hmunram nortu pawl ih an cangvaih dan zoh tikah thil dang siatsuah ciamco ding cu an si hmel lo. A liamcia caan Kali peng sung hmunram nortu pawl khal mipi ralkap pawl an um ding tiih an ruahnak hmun ti lo cu siatsuahmi an nei lem lo. Cutikah mipi himnak ding a si ahcun rak kham lo khal hi a ṭhatnak lai a um ih, asinain Chin mipi ralkap pawl ah pawlkom dangdang kan um tikah mai pawlkom cio lai an rel dan cu theih a si lo, tiah a sim. Tui dinhmun khalah Tidim peng Siyin ram Taingen lam pan dingin ralhrang minung zatel Kali lam ihsin an kai so ih Tidim khuapi khalin an rak pan. Karcep dingin hmunram an nor ruangah tualsung mipi ralkap pawl thawn nasa tukin an kap aw. Do awknak sungah mipi ralkap lam ihsin nun hlantu an um zo vekin hmunram suahsanmi pawl khal an neih zo thu thei a si. Natuci peng Kan khuasung ralhrang ṭanhmun khuarnak an kahnak ah ralhrang panga an thi. Mandalay ramṭhen Natuci peng Kan khuasung ṭanhmun khuartu ralhrang kem mipi ralkap pawl ih an kahnak ah ralhrang minung panga an thih thu Mincham pengpi battalion pakhat ṭuanvo neitu sirhsan in ramsung media pawl in an tarlang. Kan dung October ni 26 ah khan Mincham Natuci lamzin ih ralhrang minung 50 hrawng le Pyusawṭhi pawl thawn hmun khat ih ṭanhmun an khuarnak Kan khua ralhrang kem cu mipi ralkap pawl in an va nammi a si. Do awknak sungah ralhrang panga an thi ih mipi ralkap lam cu thi le hriam um lo tein dung an sip sal, tiah thei a si. Kan khua ah ralhrang minung 50 hrawng an um. Do awknak a suah hnu ihsin ralhrang ruak pawl le hriamtuartu pawl cu mawṭaw thawn khuapi sungah an thiar tiin kan thei, tiah Mincham pengpi PDF battalion pakhat ṭuanvo neitu an sim. Himi operation cu Mincham pengpi PDF battalion pakhat le Natuci peng Pakapha pawl ṭangkhawm in an domi a si ih, do-awknak an ṭheh hnuah ralhrang pawl cu motorcycle thawn Kungta khualam pan ih dung an sip thu theih a si. Walet peng sung hmunram nortu ralhrang pawl karlak in do an tuar ih minung 16 an thi. Ralhrang ruak le ralthuam thilri ṭhenkhat an laksak. Sagaing ramṭhen Walet peng sung ih khuate pawl hmunram nortu ralhrang pawl cu karlak ih an donak ah minung 16 an thi ih ralhrang ruak ṭhenkhat, meithal zun khat le ralthuam thilri an laksak thu mipi ralkap ṭuanvo neitu sirsan in ramsung media pawl in an tarlang. Kan dung October ni 21 ihsin October ni 26 tiang Ayaro peng Taleba Pyusawhti khua ihsin suaktu ralhrang minung 100 rual pawl cun Walet peng Ceuhkung khua an luhcilh ih khuasung mipi thilri an ruk rero lai mipi ralkap pawl in an va kahmi a si. Do-awknak sungah ralhrang le Pyusawhti minung 16 thi in minung 30 in hriam an tuar ih meithal zun khat le puakthei thilri pawl khal an sar. Cuih tlunah ralhrang pawl in ralphaw hrang an rak kaihmi khuasungmi minung pali pawl khal mipi ralkap pawl in an run suak tiah theih a si. Ralhrang pawl cu rinlopi in kan rak do, minung 16 an thi. A thitu pawl cu Pyusawhti 12 le ralhrang ngai pali an si tiin kan thei. An ruak pakhat khal kan sar, meithal zun khat kan ngah ih Ceuhkung khuasung an kaihmi minung pali khal kan run suak thei. Suibu pengpi sung ih PDF pawl, Pakapha pawl kan ṭangkhawm thiam a si ahcun ralhrang pawl duhtawk in kan nuai thei ding, tiah mipi ralkap ṭuanvo neitu pakhat in a sim. Himi raldonak cu Suibu pengpi sung ih mipi ralkap ṭangkhawm pawl ih an domi a si. Do-awknak sungah mipi ralkap pawl cu zohman hriam aw um lo tein dung an sip thei sal. Nuclear ralthuam kap sin cih dingin Trump in US ralkap hmunpi Pentagon cu thu a pe. China le Russia in nuclear ralthuam program an ṭhansohter ruangah President Trump khal in US ih kum 30 lenglo sungah a hmaisabik nuclear kap sin sal dingin US ralkap hmunpi Pentagon cu thu a pe. South Korea ram Busan khuapi thlengtu US President Trump cu China President Xi Jinping thawn an tonawk hlante minit lawng duh ah nuclear ralthuam pawl kap sin dingah timtuahnak nei cih dingin US ralkap hmunpi Pentagon cu tuisun October ni 30 ih thu a pekmi a si. Ruahban lomi himi thupek cu Trump in amai Truth Social media ihsin a tarlangmi a si ih, himi lai ah hin amah cu China President thawn sumdawnnak lam thurel dingin Marine One helicopter parih a um thu Reuters thuthang in an tarlang. US rampi dinhmun in kum 33 sung a hmaisabiknak nuclear ralthuam kap sin dingin thu ka pekmi a si. Ramdang pawl in an kah sin ve tikah US ih nuclear ralthuam pawl cu ramdang super power ram pawl vekin kap sin ve dingah Defense Ministry thu ka pe, tiah Trump in amai Truth Social media ah a ngan. Himi hnaṭuan khal tu rori ah an thok cih ding, tiah Trump in a ngan ih leitlun ih ralthuam nei ṭha lamah Russia cu a pahnihnak dinhmun ah um in China cu hmun hlapi a pathumnak ah a um ko nain kum 5 sungah in rak man thei, tiah a sim bet. Himi thupek cu Russia in nuclear thamhang, cruise missile le torpedo hlawhtling zet ih an kah thu le China in nuclear ralthuam an ṭhansohter ruangih hung suakmi a si. America cun 1992 kum ah khan neitabik nuclear ralthuam an rak kah sinmi a si. Washington hrambunmi Center for Strategic and International Study, CSIS ih hminsinnak vek a si len China in 2020 kum ah nuclear ralthuam 300 an nei ih 2025 kum ahcun 600 tiang an run neih thu theih a si. China hin 2023 ahcun nuclear ralthuam 1000 lenglo an nei men thei, tiah US ralbawi pawl sirhsan in CSIS in an tarlang. Russia khal in kan dung naite ah cruise missile le Poseidon nuclear thamhang torpedo pawl cu Thuneihnak duhham, putar hlir ih ukmi leitlun. Tunaite October ni 28 ah khan Cameroon ram ih tui President ṭuan rero laitu kum 92 hrihruai Paul Biya cu an ram hrilawknak ih nehnak a co thu Election Commission in tlangthannak an nei. Cutikah anih cu term riat tiang rori President a ṭuan ding tinak a si ih amai kum 99 tiang rampi a uk ding tinak a si. Curuangah Cameroon ram sung cu lungkim lotu an tam tuk ruangah duhphorhnak pawl thawn buainak nasa tukin a suak. Kan leilungpi hi a kum a upat vivo vekin thuneihnak le duhamnak pawl duhtawk hna thiam lotu pawl kut sungah a thleng vivo. Hihi zatlang hrangah buainak pi a si. Kum upa pawl ih ukawknak cu gerontocracy ti khalin an ko. A sullam cu ram pakhat zatlang pakhat cu kum upa pawl lawngin an kaihruai ti tluk a si. Kan dung September thla ah khan China in Fascist Japan pawl an nehnak kum 80 cam caan an hmannak ah Russia President Putin le China President Xi Jinping in taksa peng pawl cu thleng thei dingin santhar thiamnak bomnak thawn thih thei lonak si kan hmu zo tiin dimten an ti ṭimi mei in a rak kai ngah. Hmailam caan ahcun kum 70 timi khal nauhakte hrihruai lawng an si thlang ding tiah Putin in a rel ih kum 150 tiang kan nungdam thei ding tiah Xi Jinping in a sim. Kan leilungpi hi minung rak si bang sehla cu, "Aw Pathian, in bawm hram aw," tiin thinphang zetin a au ding ti hi cu a fiang. Xi Jinping in China ram a rak uknak kum 13 a rei zo ih Putin cu kum 25 a kim zo. Asinain an tohkham suahsan tumnak thlithlam khal tuihsun ni tiang an pahnih in an langter hrih lo. Cuvek thotho in October ni 28 ah America ram ih kum 79 kim zomi President Trump in dan hrampi buar in a term thumnak President ṭuan peh a beisei thu a rel bet. Dan hrampi an khammi President Trump hi ṭuan zo hnu zohman in ṭuan peh theinak an nei nawn lo timi pumpelhnak hrang 2028 hrilawknak ah Vice President dinhmun ih a cuh men thei thu malte a langter. Hihi cu Russia President Putin ih ziaza rori a si. Putin khal a term a cem zik zawngte ah Medvedev cu lemcangter in President sinak a pe. Cutin amah in Prime Minister a ṭuan ih tikcu a hung her awk hnu le tikcu a hung kim cun amah thotho in President sinak a hun kai pungpau lala. Leitlun ih mithiam sang pawl in kan leilungpi ah hin super power ram thum a um tiin an sim. Cuang pawl cu America, Russia le China pawl an si. Tui kan dinhmun vek a si len, himi ram pathum cu an cak sinsin a si len, putar pawl ih uknak hnuai ah a thleng vivo ding tinak tluk a si. A sullam cu kan leilungpi hi putar pawl uknak sungah kharkhum in kan um tinak a si. Ngaingai ahcun kum tam hi buainak a si lo. Buainak a si lo tlunah an tonteh zomi pawl hi kan zatlang hrangah ro sunglawi sawn a si. Asinain mipi pawl kan vansiatnak cu kan putar ṭhenkhat pawl cu an upat sinsin a si len an sual sinsin. Thuneihnak kaihbet an duh sinsinmi hi a si. A liamcia kum 10 a simi 2015 kum ah leitlun ih minung tam bikmi ram 10 pawl ih an hruaitu pawl ah kum 70 tlunlam pakhat hman an um lo tiah zoihnitnak tuahtu pawl in an sim. Asinain tu ahcun leitlun ih minung tam bikmi ram 10 sungah ram kua cu kan putar pawl kut sungah a thleng ṭheh zo. Leitlun mi hmuahhmuah ih a hrekkhat lenglo pawl cu putar pawl uknak hnuai ah kan um. Asilen tui kan tarlang hrih lomi ramdang pawl kan zoh vivo hnik ding. Gaza ram ah miphun cimit thluh a tum tiin leitlun ram tamkom international pawl ih an puhmi Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu ih kum cu 76 a si. Amah thawn do awtu Iran ram ih thuneihnak sang bik neitu Ali Khamenei hi kum 86 a si ve. Cuvek thotho in Palestine hruaitu Mahmoud Abbas khal kum 90 a si. Curuangah kum upa pawl ih an ukmi, an hruaimi ram hmuahhmuah remdaihnak a um ding va ti ṭheh a theih lo. India ram ih an hriltlinmi thuneihnak latu tluk Modi khal 75 a kim zo. Hindu fehsual, Hindu extremist pawl cu a kaibet ih milai covo dan buar rerotu a si. Anih hi amah dokaltu pawl cu philhlo ṭheh ih a puhtu pawl khal an um. Middle East lam kan va kir sal hnik pei. Turkey ram President Erdogan hi kum 71 a si ve zo. Leitlun milai covo dan buar lam kan rel a si len anih khal thlauthlak theih lomi cangtupa pakhat a si. The Economist magazine ih an ngandan vek a si len, tui leitlun ram hruaitu pawl ih kum hi santhuanthu sungah an dam rei bik caan si. Ṭihphan um zetmi cu hivek ih an thlennak khal thuneihnak kaih an duh ruangah a si. Tui cahram sungih kan tarlangmi ram hruaitu pawl hi bulpak cio ah mahfek suangtuahnak le duhhamnak an nei ṭheh. Hivek hruaitu pawl an suah tinten a thleng ringringmi kan leilungpi in a rak tuar dah zo. Hivek aatthlakza lungput ruangah kan leilungpi cu meisa hliau tukin a rak alh dah zo. Kum zabil 20 a thawk lamah leitlun ralpi a thawk ih minung million 10 lenglo an rak thi. Cutin ral a rung dai sal nain leitlun ralpi veihnihnak a hung thawk lala cu leitlun minung million 50 lenglo an thi. Himi zawn ih riahsiatza ngaingai cu a thitu tam sawn hi mino pawl an si. Mi hrekkhat cu an tar zo nain fimnak, khuaruahnak le duhdawtnak pawl thawn zohṭhim tlak ding ih mi kaihruaitu khal an um. Cuang pawl cu South Africa ram ih Nelson Mandela vek hruaitu an si. Kum upa sinsin ih duhamnak na sinsinmi tui kan san ahcun Nelson Mandela vek hruaitu ṭha cu an um nawn lo cu a si hi. Kan thuthang rak ngaitu nan zate parah kan lungawi, nidang khalah in rak ngaisak cio ding kan lo sawm. Zinglam ah thuthang dang thawn kan tong sal ding.